Ríkisstjórnin var sökuð um að ala á upplýsingaóreiðu í umræðum um nýtt sóttvarnafrumvarp á þingi í dag. Þingfundi hefur verið frestað til 9:30 og enn er stefnt að því að frumvarpið verði að lögum í kvöld eða nótt. Fagnaðarlæti brutust út víða Bandaríkin í gær þegar Derek Chauvin var sakfelldur fyrir að myrða George Floyd. Dómsmálaráðuneytið hefur hafið rannsókn á starfsháttum lögreglu. Þeir sem ógna öryggishagsmunum Rússlands munu sjá eftir því lengi, sagði forseti Rússlands í ávarpi í dag. Fjöldi manns hefur mótmælt fangavist stjórnarandstæðingsins Alexei Navalnýs. Ákveðið hlutfall fulltrúa af landsbyggðinni þarf í allar stjórnir, nefndir og ráða vegum ríkisins ef skapa á alvöru byggðajafvægi að mati sveitarstjórnarfólks á Norðausturlandi. Haldið var upp á tvíþættan menningarviðburði í dag, annars vegar var þess minnsta hálföld er frá því að Flateyjarbók og Konungsbók eddukvæða komu heim og hins vegar var lagður hornsteinn að húsi í íslenskunnar. Gott kvöld. Enn er stefnt að því að skyldudvöl á sóttkvíarhóteli fyrir ferðamenn frá tilteknum áhættusvæðum verði orðin að lögum í kvöld eða nótt. Anna Lilja Þórisdóttir er á Alþingi. Anna Lilja, hver er staðan núna? Nú, staðan er svo að Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra lagði frumvarpið fram skömmu fyrir klukkan 3 í dag og fyrstu umræðu lauk núna á 7. tímanum. Þá gekk máli til velferðarnefndar og þar er Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra gestur og nefndin fundar núna. Nú það er búist við því að þingfundur hefjist aftur núna klukkan 9:30 og þeir þingmenn sem ég hef rætt við í dag eru sammála um það að ég að leggja kapp á það að ljúka málinu annaðhvort í kvöld eða í nótt. En það voru skiptar skoðanir málið á Alþingi í dag og við skulum heyra hvað fólk hafa að segja. Markmiðið með því frumvarpi sem að hér hefur verið veitt afbrigði til að ræða á Alþingi í dag er að skjóta þessari skýru lagastoð undir tiltekna ráðstöfun sem er afmörkuð í tíma og í raun og veru afmörkuð líka í inntaki þessara ráðstöfun. Að því leitur til er frumvarpið algjörlega markað og merkt fyrir stöðu sem uppi er núna í glímunum við faraldurinn. Í frumvarpinu er lagt til að hááhættusvæði verið skilgreint sem 1000 tilfelli á hverja 100.000 íbúa, en ekki 500 tilfelli eins og alþjóðlegt viðmið kveður á um. Læknafélag Íslands sendi frá sér tilkynning í dag, þar sem athugasemdi gerði þá fyrir ætlan íslenska stjórnvalda að ætla að endur skilgreina áhættumat sem alþjóðleg samstaða ríkir og þingmenn tóku undir það. Í gær fékk almenningur, já og heimsbyggðin öll, þær fréttir að ríkisstjórnin hefði fundið upp íslenskt afbrigði af þessari skilgreiningu á því hvaða svæði væru hættusvæði og hvaða svæði væru á hááhættusvæði. Íslenska afbrigðið snýst 1000 smit á hverja 100.000 íbúa en ekki 500 smit eins og Evrópska sóttvarnastofnunin notar. Engin skýring hefur fengist á þessu íslenska afbrigði. Þannig að þessar sér íslensk útfærslur eru til að fallnar að valda óþarfa upplýsinga óreiðu þær reglur sem gilda við komum til landsins og það getur verið bara hættulegt upp á að ef að upplýsingarnir eru ekki nægilega skýrar að þá er minni líkur á að fólk sé að fylgja reglunum. En það voru ekki allir gagnrýnir á frumvarpið og sumir þingmenn lýstu verið ánægju sinni með það. Ég kem hér upp til þess að fagna þessu frumvarpi. Við þingmenn Miðflokksins styðjum þessar aðgerðir ríkisstjórnarinnar en ég vil þó leyfa mér að benda á að það er fullmikill asi á vinnubrögðum. Nú, meðal þeirra sem hafa tjáð sig frumvarpi í dag er Kári Stefánsson, forstjóri Íslenskar erfðagreiningar. Hann segir frumvarpi vera skringilegt og að það hafi skort á samráðið vísindasamfélagið. Í þá 14 mánuði sem liðið hafa frá því að faraldurinn hófst hér á landi hefur sóttvörnum verið stjórnað af sóttvarnalækni. Kári Stefánsson segir það hafa gengið vel. Stjórnar frumvarpið sem kynnt var í gær berið þess merki að stjórnvöldum sé mikið kappsmála koma á hlutunum í lag. En það er lítið meira heldur en viljinn vegna þess að það hljóð, ef mest út í mínum augum, þá lítur það mjög skringileg út.
Nýja frumvarpið taki að mestu leiti völdin af sóttvarnalækni. Þar megi merkja vilja stjórnvalda til að takmarka heimildir hans til að beita þeim aðferðum sem eru skynsamlegastar hverju sinni. Þetta er, finnst mér, býsna klaufalegt, býsna bjánalegt og allt í hennu ég eru komið fram frumvarp sem bendi til þess að það hafi kannski ekki verið leita til sóttvarnar yfirvalda, það hafi minnst úr sterkki verið leita til vísindamanna eða fræðimanna við smíða þessari viðbót eða breytingum af lögunum. Ég er hræddur að það sé komin einhvers konar kostningarkvíði í stjórnmálamenn og mér finnst þetta svolítið dapalegt vegna þess að mér finnst til dæmis að ríkisstjórnin hafi fram að þessu staði sig mjög vel í þessari farsótt. Allt tal litakóðunarkerfi sé tómt og tilgangslaust þvaður þar sem forsendur þess hvernig lönd eru flokkuð breytist í sífellu. Einhvern tíðan sagði ég við ykkur að mér fyndist að einhvers staðar klofa ég á milli þess að vera fyndið og gráðlegt. Ég sé ekki fram að ég fyrir mínum augum núna það lítur þetta út fyrir að vera dapurlegt. Að láta sér detti í hug að þetta sé bjóðandi fólki, bjóðandi þessari þjóð og það kemur aldrei tíma að virka almennilega. Löggjafinn geti ekki sett fyrirfram reglur ástand sem enginn viti hvernig verður. Afhending bóluefna geti breyst fyrirvaralítið og enn sé ekki ljóst hversu mikla vörn bóluefnin veita. Það er engin möguleik að spá fyrir hvað gerist á morgun þegar kemur þessari pest. Það er töluverður munur á því þegar að ríkisstjórn segir okkur að þeir ætla að opna landið 1. júlí á þess að hafa hugmyndum hvernig ástand verður þá og hitt þegar ég segi reyna að vera fyndin. Misefnast það kannski að ég reikni með því að þetta verði komið í lag 13. oktober. Af hverju 13. oktober? Það er einhver mál. Nú í gær greindust 12 koronaveiru smit innanlands og þar af voru tveir ekki í sóttkví. Nú þar sem af er þessu mánuði hafa greinst 124 smit og þar af 75 undanfarna fjóra daga. Nú stærð hópa í fjöldi fólks í forgangshópum hefur verið að breytast undanfarna daga. Af þeim 124 sem hafa greinst frá mánaðamótum hafa 36 verið utan sóttkvíar. Á upplýsingafundi almannavarna í dag sagði Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir að ekki veri ástæða til að herða aðgerðir á þessari stundu. Hann væri þó tilbúinn að leggja fram slíkar tillögur ef staðan breytist. Núna er verið að bólusetja forgangshóp 7 en í honum er fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Það hefur fjölgað í hópnum. Hann telur núna minnsta kosti 40.000 en áætla hafði verið í honum værum 25.000. Þessi listi hefur verið svolítið endurskoðaður í þessu ferli þegar í ljós hefur komið að það eru áhættu þættir sem að var ekki tekið með í fyrstu úttekt. Við erum að finna leiðir til þess að finna þessa einstaklinga og þessar úttektir ætti að vera tilbúnar í næstu viku og þá verður hægt að boða þá einstaklinga í framhald af því. Auk þessa hafa fjölskyldur langveikra barna bæst í þennan forgangshóp 7. Náttúrulega börn líka og við munum bólusetja í kringum þau þanga til að þau geta sjálffengi bólusetningu af því að það er ekkit bóluefni sem er með markaðsleyfi til notkunar undir 16 ára aldri eins og er. Þannig að þessi hópur er svolítið stærri en þessi 40.000 sem við erum að rekna með og það er ekki alveg komin endaleg tala því að við eigum eftir að fá listana yfir þessar heimilisfólk barnana sem erum áhættu þættu og þessar. Forseti í Bandaríkjana, varaforseti og þingmenn hvetja öldungadeild Bandaríkjaþings til þess að samþykja frumvarp í nafni George Floyds. Það tekur á starfsháttum lögreglu. Derek Chauvin var sakfelldur í gær fyrir morðið á Floyd. Fátt annað hefur komist að hjá bandarískum miðlum í dag en sakfelling Chauvins og viðbrögð við henni. Niðurstöðunni var fagnað víða Bandaríkin í gær. No justice! No peace! Fjölskyldu og vinum Floyds var einnig létt. Bróðir hans minntist Emmett Till sem var drepinn árið 1955 aðeins 14 ára gamall. He was the first George Floyd. But today you have the cameras all around the world to see and show what happened to my brother. I stayed away from any of the visuals. I can't. My son has seen one moment of it.
in the past couple of weeks and that was enough to bring him to his knees, so it was too much. Hópur svartra þingmanna á Bandaríkjaþingi hlýtti saman á niðurstöðu kviðdómsins í gær. When we saw policeman after policeman come and testify against Derek Chauvin, I think that put us in the right direction that they understand. You have nothing to worry about as a police officer with the George Floyd Justice in Policing Act unless you're a bad police officer. This bill would hold law enforcement accountable and help build trust between law enforcement and our communities. This bill is part of George Floyd's legacy. It was a murder in the full light of day, and it ripped the blinders off for the whole world to see. Alvarlegasta ákæran sem sjóin var sakfelldur fyrir er annars stigs morð sem þýðir að hann hafi vitað að hann væri að drepa George Floyd. Dómsmálaráðuneytið hefur hafið rannsókn á starfsháttum lögreglunar í Minneapolis. Jake Tapper, fréttamaður CNN, rifjaði upp fyrstu tilkynningu lögreglunar málið sem eldist ekkert sérstaklega vel. Þar segir að maður hafi látist í haldi lögreglu af heilsufars ástæðum og engin lögreglumaður hafi slasast. Eins og heimsbyðin hefur síðan fengið að sjá og heyra, myrti Chauvin George Floyd með því að þrýsta hnénu að hálsi hans í 9 mínútur og 29 sekúndur. Það getur tekið dómara nokkrar vikur að ákvarða refsingu, en talið er næsta víst að verjandi lögreglumannsins fyrirverandi áfrýi málinu. Afl gígana í geldingadölum hefur aukist í dag, segir prófessor í eldfjallafræði. Hann býst ekki við nýju gosopi og segir eldgosið hafa náð jafnvægi. Vísindaráðar ræddi gang eldgosins við Faradalsfjall í dag. Í samanburði við önnur gos er rennslið tiltölulega stöðugt og ekki er hægt að fullyrða hversu lengi gosið mun standa. Hraunið fer auðveldustu leiðina og fylgir landslaginu og fyrir nokkrum dögum þá fór að flæða hérna úr geldingadölum og það stemdi allt í það að hrauntungan færi hérna niður í Meradali en það nú lítill skriður á henni núna og hún er eiginlega bara alveg stopp. Í staðinn breiðir hrauntungan úr sér til suðurs í þessu nafnlausa dalverpi. Og meðan flæðið heldur áfram hér svona tiltölulega óhindrað að þá held ég að það sagt, fari ekki niður í Meradali en það kannski kemur að í eitthvað tíma. Nú er mest hraunflæði úr gígunum sem mynduðust fyrir viku síðan. Þessi fjóri sem eru í gangi, þeir eru dálítið kröftið og þessi við sjáum aflíðum hefur aukist töluvert í dag. En þeir eru aðeins kröfturi núna. Heldur en voru hlutamins í gær og langt fram eftir nóttu. Gígarnir, gömlu gígarnir, svo kölluðu, að þeir eru farin að taka við sér aftur. Og það var töluverð virkni í síðsta strompinum í nótt. Þetta telur Þorvaldur vera vegna aukins gasútstreymis. Páskagígurinn svo kallaði sem braut sér leið annan í páskum er hins vegar steindauður, stund allavega, enda ofar í brekkunni en hinir. Þau sem fylgjast stíft með vefmyndavélum töldu sig hafa séð nýtt gosop rétt undir miðnætti. Við höfum ekki séð nein nýtt gosop, en það á ég ekki vona því hérnaf. Ég held að þetta sé búin að ná svona ákveðinu jafnvægi og þessi gosop muni bara halda sér við. Og ég, ef þetta gosið heldur áfram, þá býst ég við að allir þessi gígar muni á endanum drukna í hröndjum. Með Þorvaldi í för í dag var eldfjallafræðingur Hawaii-ríkis. En hvernig er þetta eldgos í samanburði við það sem er í gangi þar? It's much stronger and that's why I'm so happy to be here. Our eruption has become very weak, very feeble in the last weeks. So this is definitely the best place for me to be at the moment. You've even stolen our Hawaiian a-a lavas, so... Vladimir Putin, forseti Rússlands, varaði við sterkum viðbrögðum ef farið yrði yfir ákveðið mörk í samskiptum við þjóð sína. Fangelsun stjórnarandstæðingsins Alexei Navalnys hefur verið mótmælt víða Rússland í dag. Það hefur gengið á ýmsu í samskiptum Rússlands og Vesturlanda undanfarnar vikur. Mesta spennan hefur verið aukna herflutninga Rússa að landamærunum að Úkraínu. Forseti Rússlands gerði samskiptin að umtalsefni í árlegu ávarpi til þjóðarinnar í morgun og sagði Rússa vilja eiga góð samskipti við alþjóðasamfélagið. Organizatori любых провокаций, угрожающих коренным интересам нашей безопасности, пожалеют о содеянном так, как давно уже ни о чём не жалели. Rússar myndu bregðast hratt við ef þeir teldu öryggi sínu ógnað. Но надеюсь, что никому не придёт в голову перейти в отношении России так называемую красную черту. А где она будет проходить, это мы будем определять в каждом конкретном случае сами.
Flokksleiðtogar lýstu yfir stuðningi þar á meðal frjálslyndi lýðræðisflokkurinn sem sendi Úkraínu stjórn skilaboð. Сейчас один флаг развивается над городом. А если вы так будете себя вести, угрожать русским и нерусским на всей этой территории бывшего советского пространства, то над городом будет развиваться другой флаг. En varðhald og heilsufar stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny líka í brennidepli. Mótmæli voru boðuð víða Rússland í dag án leyfis stjórnvalda. Tölverður viðbúnaður hefur verið hjá lögreglu og nokkur hundruð manns hafa þegar verið handteknir. Þeirra á meðal náinn bandamaður Navalnýs. Конечно, даже из микроавтобуса УВД Тверской, я всё равно, конечно, хочу потребовать свободы Навального. Навальный должен быть жив, здоров и на свободе, и это наш долг, наверное, за это бороться. Sveitarstjórnarfólk á norðausturhorninu vill að tekin verði upp sú regla í að í öllum nefndum og ráðum á vegum ríkisins sitji ákveðið hlutfall fulltrúa á landsbyggðinni. Taka þurfi ákvarðanir á breiðari grunni en nú gert. Sveitarstjórnarmenn á landsbyggðinu og fleiri hafa lengi talað byggða ójafnvægi og ósanngjarna valddreifingu meðal íbúa landsins. Þessu vilja samtök sveitarfélaga og atvinnuþróunar á Norðurlandi eystra nú breyta með tillögu að nýrri byggða áætlun verði svo megin regla að minnst þriðjungur þeirra sem skipi stjórnir, ráð, nefndir og starfshópa á vegum ríkisins séu búsettir utan höfuðborgarsvæðisins. Formaður SSNS segir að þetta þurfi ekki að vera flókið. Þetta sé ákvörðunum að dreifa valdinu og snúist í raunum vilja þeirra sem skipi í þessar nefndir og ráð. Og að það skipti máli að það séu ekki einvörðungu eða stóru leiti íbúar höfuðborgarsvæðisins sem taki ákvörðunum allt það sem á við landið og stefnu þess. Okkar veruleiki aðeins annar en veruleiki íbúa höfuðborgarsvæðisins. Fólk með þann veruleika þarf að taka þátt í samfélagsumræðunni og eiga sæti við borðið. Og hún segist meðal annars horfa til jafnréttisbaráttu kynjana í þessu tilfelli. Þar hafi með lögum og reglum og umræðu tekist að jafna aðstöðumun og reynslan af þeirri baráttu geti nýst til að skapa byggðajafnvægi. Vegna þess að við viljum jú öll hafa bæði sterka höfuðborg og öfluga landsbyggðir. Og það eigi ekki lengur við að það sé oflókið, þungt í vöfum og dýrt að nýta starfskrafta af landinu öllu. COVID hefur kennt okkur að þetta fyrirsláttur. Tæknin fyrir hendi. Það þarf bara viljan og ákvörðunina. Hálföld liðin frá því að Flateyjarbók og Konungsbók eddukvæða voru afhendar Íslendingum að nýju eftir aldadvöl í Danmörku. Í dag var einnig lagður hornsteinn að húsi íslenskunnar sem hýsa á þessa dýrgripi og marga fleiri. Afhending handritana fyrir hálfri öld var stór dagur í lífi Íslendinga. Fjölmenni kom saman á miðbakkanum í Reykjavíkur höfn þegar herskipi veðrenn lagðist þar að bryggju með farminn dýrmæta. Jóhann Hafstein forsætisráðherra hélt að ræðu þar sem hann bauð gestina velkomna. Þetta eru tvö íslensk handrit skráð á kálfskinn endur fyrir löngu í torf bæjum við Grútartýru. Samt sem áður þóttu þetta konunglegar gjafir áður fyrr og eru það vissulega eigi síður en þegar þér nú færið oss þar aftur eftir langa varðveislu. Ræðunni lauk með ferföldu húrrahrópi Danmörku til heiðurs. Formleg afhending Flateyjarbókar og Konungsbókar eddukvæða var síðan í Háskólabíói, þar sem þeir mættu Helgi Larsen menntamálaráðherra Danmörkur og Gylfi Þ. Gíslason menntamálaráðherra Íslands og mælti Larsen þá setningu sem lifað hefur æ síðan. Vær svo góð, Flateyjarbókin. Takk. Og það var hátíðastemning enn á ný í dag, hálfri öld síðar, þegar Hornsteinn var lagður á húsi íslenskunnar. Þar komu saman auk annara, fyrrverandi forseta lýðveldisins, Vigdís Finnbogadóttir og Ólafur Ragnar Grímsson, sem og Guðni T.H. Jóhannesson forseti Íslands. Lilja Alfreðsdóttir, menntamálaráðherra, rakti stuttlega örlög handritana. Hátíðisdagurinn, 21. apríl 1971, var þjóðhátíð og einn af mikilvægustu dögum í okkar menningasögu. 50 árum eftir heimkomu konungsbókar stöndu við enn á tímamótum. Og í dag var tilkynnt skipan nefndar sem fær þá hlutverk að semja nánara handrita samstarf Dana og Íslendinga. Að því loknu hófust forseti lýðveldisins og menntamálaráðherra handa við að múra hylki með margskonar upplýsingum inn í hornstein hússins.
Forstöðumar Árnastofnunar segir það sannarlega en hátíðisdag að bygging hús íslenskunar skuli vera komin svona langt. Já, þetta er langþráð stund og það er mjög gaman að skuli gerast á þessum degi þegar við erum að fagna 50 ára heimkomu handritanna. Svo mikil hátíðastund var þetta fyrir hálfri öld að ákveðið var að efna til fyrstu beinu sjónvarpsútsendingarinnar utanhús. Nú er handritahátíð að hefjast fyrir Reykjavíkurhöfn og verður gerð tilraun til að sjónvarpa beint þaðan. Það var aldrei vafi að það átti að sjónvarpa beint frá þessum þjóðarviðburði. Það gekk nú ekki alveg þrautalaust. Magnús Bjarnfreðsson, fréttamaður sjónvarpsins, kynnir dagskráratriðin og gefum við honum nú orðið. Skýringin af því ekki náði sambandi við Magnús var svo að lofskeytamaður veðir en var að senda skeyti með morsi og kom það í veg fyrir að samband næðist frá sjónvarpshúsinu niður á Reykjavíkurhöfn. Þetta og margar fleiri forvitnilegar upplýsingar viðburðin má finna í heimildamyndinni Handritin Vesku sem verður á dagskrá sjónvarpsins annað kvöld. Elísabet, Bretadrottning er 95 ára í dag. Þetta er fyrsti afmælisdagurinn í rúm 73 ár sem drottningin fagnar án eiginmanns síns, Filippusa prins sem lést 9. apríl. Drottningin á í raun tvo afmælisdaga, einn opinberan og svo daginn sem hún fæddist. Sá opinberir ávallt annar laugardagur í júní, en Elísabet fættist 21. apríl fyrir 95 árum. Engir opinberir viðburði voru á dagskrá í dag og drottningin fagnaði deginum með sínum nánustum. Veður, það eru suðlegar átti framundan og víða dálítil væta, suðaustan kaldi eða stinningskaldi suðvestan til á morgun, með rigningu vestan til en að mestu þurru austanlands. Hiti víðast á bylnu 3-8 stig, Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánari við veðrið hér rétt á eftir. Og þá er það helstu fréttir okkar í kvöld. Ríkisstjórnin var sökuð að ala á upplýsingaóreiði umræðum nýtt sóttvarnafrumvarp á þingi í dag. Þingfundi hefur verið frestað til 9:30 og enn er stefnt að því að frumvarpi verði að lögum í kvöld eða nótt. Fagnaðalæti brutust út víðan Bandaríkin í gær þegar að Derek Chauvin var sakfelldur fyrir að myrða George Floyd. Dómsmálaráðuneytið hefur hafið rannsókn á starfsháttum lögreglunnar í Minneapolis. Þeir sem ógna öryggishagsmunum Rússlands munu sjá eftir því lengi, sagði Rússlands forseti á ARP í dag. Fjöldi manns hefur mótmælt fangavist stjórnarandstæðingsins Alexei Navalnys í dag. Ákveði hlutfall fulltrúa á landsbyggðinni þarf í allar stjórnir, nefndir og ráða við ríkisins sem skapa á alvöru byggðajafvægi að mati sveitarstjórnarfólks á Norðausturlandi. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld. Íþróttafréttir og Kastljós víkja vegna leiks íslenska kvennalandsliðsins í handbolta við Slóveníu hér á eftir. Þessum næst síðasta sjónvarpstíma fréttatíma vetrarins er hér með lokið og ég bara segi gleðilegt sumar.